מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף פ"ב עמוד א'. לאמיר אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געלערנט אין די משנה א מחלוקת צווישן רבי אליעזר מיט חכמים. אין אזא סארט פאל, הייסט א מענטש קומט צו זיין שכן און זאגט אים, דא האסטו געלט, איך וויל מיט דעם געלט זאל איך באקומען א חלק אינעם עירוב. האט געזאגט די משנה אזוי, רבי אליעזר האלט, סיי טאמער דער מענטש איז געגאנגען צו זיין שכן, וואס יענער שכן געווען א חנווני, אדער יענער געווען א נחתום, אדער סיי געווען פשוט א פריוואטער מענטש, אייביג זאג איך אז די געלט וואס דער מענטש האט געגעבן, דאס איז קונה, הגם נארמאל בעצם געלט קען נישט קונה זיין, האט מען געזאגט דא דא א שפעציעלע תקנה, אזוי האט מען געזאגט ביי אנדערע פלעצער אז געלט קען יא קונה זיין, און ממילא זאגט רבי אליעזר נישט קיין חילוק צו דו ביסט צוגעגאנגען צו א חנווני, נישט קיין חילוק ביסט צוגעגאנגען צו א פשוט'ע בעל הבית, זאג איך אז די געלט וואס דו האסט מיר געגעבן ביז דעם ביסטו קונה, און ממילא קומט אויס האסטו א גוטע עירוב. מה שאין כן חכמים האבן געזאגט ניין, געלט, מאכן א קנין מיט געלט קען מען נישט טון, ווייל געלט קען נישט קונה זיין, און ממילא קומט אויס ווען דו האסט געגעבן געלט פאר די חנווני, דו ביסט געגאנגען געבן געלט פאר די נחתום, פשט האסטו גארנישט געטון, ווייל וואס דו האסט געוואלט טון איז דו האסט געוואלט קויפן א חלק אינעם עירוב, קויפן א חלק מיטן עירוב מיט געלט דאס קען איך נישט טון, און ממילא זאגט חכמים אז די גאנצע זאך וואס דו האסט געטון איז גארנישט ווערט. זאגט די משנה, אבער עס איז דא א חילוק, אז וואס? במה דברים אמורים, ווען איז דאס, די משנה זאגט ומודים בשאר כל אדם שזכו לו מעותיו, אז וואס? אז טאמער ער איז פשוט צוגעגאנגען צו א געהעריגע שכן וואס ער האט נישט קיין געשעפט, נאר פשוט א נארמאלע, פשוט א שכן וואס טוט א צווייטע זאך, און צו אים גייסטו מיט געלט, אויף דעם זאגט די משנה מודים, אויף דעם זענען חכמים מודה, אין אזא פאל ארבעט עס יא, און די הסבר איז אזוי, אז איך גיי צו א נחתום, אז איך גיי צו דעם מענטש דער חנווני, פשט איז ער איז זיך צוגעוואוינט צו האנדלן מיט געלט, ער איז פשט, ער ווייסט, נארמאל מענטשן קומען צו אים זיי צאלן פאר items, און ממילא פשט איז ווען דער איד איז געגאנגען צו יענעם און האט אים געזאגט איך וויל קויפן א חלק אין דעם עירוב, פשט איז האט ער געמיינט מיט די געלט זאל עס טאקע קונה זיין, און ממילא די געלט זאל קונה זיין, דאס זאג איך אז מען קען נישט טון געהאלטן חכמים. מה שאין כן גייט ער צו א פשוט'ן באלעבאס, יענער איז דאך נישט צוגעוואוינט אז מען זאל לייגן א עירוב, אז מען זאל איהם צאלן געלט, און ממילא פשט איז ווען ער איז געגאנגען געבן געלט, פשט איז מיט דעם האט ער געמיינט צו זאגן, דא האסטו געלט און דו ביסט מיין שליח צו לייגן א עירוב, און ממילא אויף דעם זאגט די משנה ומודים בשאר כל אדם, אז ביי די חנווני און ביי די נחתום, פשט איז מאכט מען דא א ביזנעס transaction, מאכן א קונה זיין א חלק אינעם עירוב מיט געלט, דאס קען איך נישט טון, מה שאין כן אז איך גיי פשוט צו א שכן וואס יענער האט בכלל נישט קיין געשעפט, ער טוט א צווייטע זאך אינגאנצן, ביי אים זאג איך דיר גיי דיר איבערגעבן די געלט, וואס פשט איז מיט דעם מאכט ער אים א שליח, און ממילא וויבאלד האט אים געמאכט א שליח, אוודאי איז די עירוב יא קונה. איז געקומען רבי יהודה, האט רבי יהודה געזאגט, לייג צו א ווארט. און ער זאגט אזוי, במה דברים אמורים בעירובי תחומין, האט מען פארשטאנען ביז יעצט אזוי, רבי יהודה קומט און זאגט, ווען זאגן חכמים אז די נחתום, אז די חנווני אז ס'ארבעט נישט ווען איך געב אים געלט? זאגט רבי יהודה, דאס איז דווקא ווען ס'איז געווען לגבי עירובי תחומין, פארוואס? ווייל א שליח האט ער דאך נישט געמאכט, ווייל דאס איבערגעבן געלט איז גארנישט ווערט, נאר וואס, ווילסטו אז יענער זאל מאכן די עירוב פאר אים אלס שליחות? האט מען געזאגט, ניין, ער קען עס נישט טון. טענה'ט רבי יהודה, וויבאלד לגבי תחומין איז פשט איז עס דאך א חוב פאר יענעם, ווייל נארמאל א מענטש וואס האט א תחום שבת האט ער זיין 2000 אמות אויף די זייט, און נאכאמאל 2000 אמות אויפן אנדערע זייט. יעצט מיט דעם וואס דו האסט געמאכט א שליחות, דו האסט געלייגט די עירוב פאר יענעם אנע וואס יענער האט געבעטן, פשט איז פארלירט דאך יענער א חלק פונעם עירוב, ווייל יעצט קען ער נאר נאך גיין 4000 אמות צו דא, אבער פון די זייט פארלירט ער אלעס. און ממילא זאגט רבי יהודה, ווען זאגן חכמים אז מען קען נישט גיין צום נחתום, מען קען נישט גיין צום חנווני מיט געלט, דאס איז דווקא ביי עירובי תחומין, דווקא דארטן געזאגט אזא הלכה, אבער טאמער ס'איז לגבי עירובי חצירות, זאגט ער אז דארטן זענען חכמים מודה אז אפילו ביסט געגאנגען צו א חנווני, אפילו ביסט געגאנגען צו א נחתום עט עס יא העלפן, פארוואס? ווייל הגם די געלט בעצם האט נישט געקויפט קיין חלק אין די עירוב, נאר וואס, דער יענעם פארשטייט יעצט אז ער וויל דא מאכן, וואס וואס וויל ער? פארוואס געט ער אים געלט? ווייל ער וויל קויפן א חלק אינעם עירוב. איז אין הכי נמי די געלט האט נישט קונה געווען, אבער יענער קען אלס שליחות, יענער קען פשוט זאגן ווייסט וואס איך לייג אן עירוב פאר דיך אלס שליחות, און ווילאנג מ'רעדט נאר פון עירובי חצירות, פשט איז פארלירט דאך יענער גארנישט, פארקערט ער פארדינט נאר, אז פון יעצט און ווייטער קען ער גיין אין דרום חצר קען טראגן מיט די שכנים, און ממילא פארקערט האט ער א טובה. און ממילא זאגט רבי יהודה, ווען זאגן חכמים אז ביי די נחתום די געבן געלט מאכט העלפט נישט, און דאס איז דווקא טאמער ס'איז געווען לגבי עירובי תחומין, ווייל דארטן איז א חוב פאר יענעם, אבער טאמער מ'רעדט מען דא פון עירובי חצירות, וויבאלד ס'נישט קיין חוב פאר יענעם, האט רבי יהודה געזאגט, אפילו דארטן וועט מודה זיין חכמים אז זיי קענען יא, ס'העלפט יא די איבערגעבן געלט, דאס אין הכי נמי האסט נישט געקויפט קיין חלק אין דעם עירוב, אבער אלס שליחות אויף אזוי ווייט איז עס יא גוט, אפילו יענער האט נישט קלאר געזאגט, אבער וואס טוט ער שוין, ער מאכט נישט קיין חוב פאר יענעם, ער מאכט יענעם נישט קאלע, און ממילא זאגט רבי יהודה אז ס'ארבעט יא. איז לאמיר אנהייבן דף פ"א עמוד ב' גאנץ אונטן ביי די צוויי פינטלעך. אמר רבי יהודה במה דברים אמורים, אזוי ווי מ'האט יעצט אויסגעשמועסט האט רבי יהודה געזאגט, ווען איז געזאגט געווארן שיטת חכמים אז די נחתום געבן געלט פאר אים העלפט נישט, האט מען געזאגט דאס איז לגבי עירובי תחומין וואס דארט מאכט אים קאליע, מה שאין כן לגבי עירובי חצירות דארטן וועט עס יא העלפן, זאגט די גמרא אמר רב יהודה אמר שמואל, זאגט רב יהודה בשם שמואל, הלכה כרבי יהודה, די הלכה איז טאקע אזוי ווי רבי יהודה, אז וואס? אז טאמער גייט ער צום חנווני, ער געבט אים געלט, און ער זאגט אים פשוט איך וויל קויפן א חלק אינעם עירוב חצירות, אין אזא פאל זאג איך אין הכי נמי ער האט גארנישט געקויפט, אבער וואס יענער אלס שליחות קען יענער מאכן דעם עירוב פאר אים. ולא עוד, לייגט רבי יהודה צו בשם שמואל, ולא עוד, אלא כל מקום ששנה רבי יהודה בעירובין הלכה כמותו, יעדע פלאץ וואס רבי יהודה זאגט א דין לגבי עירובין, איז די הלכה כמותו, הייסט אין גאנץ עירובין ווי מען זעט הלכה ווען רבי יהודה זאגט עפעס א זאך, זאגט שמואל איז הלכה כמותו. אמר ליה רב חנן בר גדסאה לרב יהודה, איז געקומען רב חנן בר גדסאה געזאגט צו רב יהודה וואס האט איבערגעזאגט דעם מימרא בשם שמואל האט אים געפרעגט אזוי, אמר שמואל אפילו במבוי שניטל קורותיו או לחייו, האט שמואל געזאגט די דין איז אזוי ווי רבי יהודה אפילו ווען ס'איז אראפגעפאלן די לחי, ס'איז אראפגעפאלן די קורה, האט רבי יהודה געהאלטן אז ווילאנג אנהייב שבת איז געווען די מבוי האט געהאט א לחי, ווילאנג אנהייב שבת איז געווען דארטן א קורה, האט רבי יהודה געהאלטן אז ס'שטערט מיר נישט, אפילו יעצט מיטן שבת איז אפגעפאלן, דעם שבת קען מען ווייטער טראגן. האט ער געפרעגט, וואס דו זאגסט שמואל אז די הלכה איז אייביג אזוי ווי רבי יהודה, איז די שאלה אין דעם הלכה איז אויך די הלכה אזוי ווי רבי יהודה, פשט איז יעצט קען מען טראגן דארטן גאנץ שבת אפילו יעצט נישטא קיין לחי, אפילו יעצט נישטא קיין קורה, אמר ליה האט אים געענטפערט, בעירובין אמרתי לך, ווען האב איך דיר געזאגט אז די הלכה איז אזוי ווי רבי יהודה, דאס איז דווקא לגבי עירובין, אבער ולא במחיצות, אבער נישט לגבי מחיצות, דא איז דאך א שאלה לגבי מחיצות, אז ס'פעלט א לחי, אז ס'פעלט א קורה, איז דא א הלכה'דיגע שאלה לגבי מחיצות, ממילא זאגט ער ווען האב איך געזאגט בשם שמואל אז די הלכה איז אזוי ווי רבי יהודה, דאס איז דווקא לענין עירובין, אז טאמער דו האסט א שאלה אין עירובין און זעסט רבי יהודה זאגט א דין זאג איך טאקע די הלכה איז אזוי ווי אים, אבער לגבי דא וואס דו האסט יעצט געפרעגט א שאלה אין מחיצות, דארטן זאג איך שוין נישט הלכה כרבי יהודה. ממילא נאכאמאל זאגט אים אמר ליה בעירובין אמרתי לך ולא במחיצות, ווען האב איך געזאגט אז די הלכה איז אזוי ווי אים דאס איז דווקא לגבי עירובין, אבער נישט לגבי מחיצות. זאגט די גמרא ווייטער, אמר ליה רב אחא בריה דרבא לרב אשי, פרעגט רב אחא בריה דרבא צו רב אשי, הלכה, דאס וואס רב יהודה האט יעצט געזאגט בשם שמואל אז די הלכה איז אזוי ווי רבי יהודה, מכלל דפליגי, לכאורה פארשטיי איך אז רבי יהודה איז געווען האט זיך חולק געווען אויף רבנן, דאס הייסט אזוי, אז אין די משנה האבן מיר צוויי שיטות, אונז האבן שיטת רבי אליעזר וואס ער איז אינגאנצן מתיר, נישט קיין חילוק חנווני, נישט קיין חילוק בעל הבית, נישט קיין חילוק וואס די מעשה איז, אייביג דו ביסט איבערגעגאנגען געצאלן געלט, העלפט עס פאר די עירוב. האסט געהאט שיטת רבנן אויפן אנדערע זייט, וואס האבן פארשטאנען ביז יעצט אינגאנצן ניין, גארנישט העלפט נישט, איבערגעבן געלט פאר א חנווני, איבערגעבן געלט פאר פאר א בעקער, דאס העלפט נישט. נאר וואס, יעצט האבן געהאט א דריטע שיטה, שיטת רבי יהודה. רבי יהודה מאכט עפעס א פשרה, אז לגבי די חנווני, לגבי די נחתום איז דא א חילוק, טאמער רעדט מען פון עירובי תחומין העלפט עס טאקע נישט, טאמער רעדט מען פון עירובי חצירות העלפט עס יא, דאס הייסט דאס וויל ער זאגן, טאמער דו זאגסט מיר הלכה כרבי יהודה, וואס פשט איז רבי יהודה איז א שיטה פאר זיך אליינס, ס'דא רבנן, ס'דא רבי אליעזר, און אן טאפ אויף דעם איז דא א פשרה וואס רבי יהודה מאכט, ווייל שמואל נוצט די ווערטער הלכה כרבי יהודה, איז פשט איז אז ער זאגט נישט הלכה כחכמים, דאס הייסט אין אמת אריין האלטן חכמים ווייטער אז ס'איז אסור אינגאנצן, און רבי יהודה איז א שיטה פאר זיך אליינס, ער האלט איך האלט אז לגבי די נחתום, לגבי די חנווני קען איך צוטיילן צווישן עירוב תחומין מיט די עירובי חצירות. זאגט די גמרא, וואס וואס די פראבלעם מיט דעם? זאגט די גמרא אזוי, והאמר רבי יהושע בן לוי, רבי יהושע בן לוי האט דאך געזאגט אז כל מקום שאמר רבי יהודה, אימתי ובמה, במשנתנו, ווען רבי יהודה נוצט די ווארט, די לשון אימתי, ווען האב איך געזאגט א זאך, אדער במה דברים אמורים, ווען ער נוצט אזא זאך אין אונזער משנה, אינו אלא לפרש דברי חכמים, איז עס נאר א פירוש אויף חכמים, און ממילא פרעגט די גמרא אזוי, וואס זאגסטו מיר שמואל, הלכה כרבי יהודה, וואס איז משמע פון דעם אז רבי יהודה קריגט זיך מיט חכמים, ס'איז דא שיטת חכמים, און זאגט רבי יהודה ניין, איך האלט אנדערש. רבי יהושע בן לוי האט דאך געזאגט אז ניין, ווען רבי יהודה נוצט אזא סארט לשון במה אדער אימתי, לכאורה איז עס נישט קיין מחלוקת, עס איז פשוט א הוספה אויף וואס מ'האט געלערנט אין די משנה. און אונז האט ער דאך גענוצט די ווארט, די magic word, און האט געזאגט במה דברים אמורים, און ממילא לכאורה איז עס דאך נאר א פירוש, און ממילא פרעגט די גמרא, וואס זאגסטו מיר יעצט, בשם שמואל הלכה כרבי יהודה, וואס פשט איז רבי יהודה זיין נייע שיטה וואס ער האלט, און ממילא זאג איך אז הלכה אזוי ווי אים, רבי יהודה איז נאר געווען א פירוש אין חכמים. אבער זאגט די גמרא, ולא פליגי, וואס ווילסט מיר טאקע זאגן אזא זאך אז רבי יהודה קריגט זיך נישט, און דו ווילסט מיר טאקע זאגן אז רבי יהודה איז פשוט קומט דא צו מפרש זיין דברי חכמים, איז פרעגט עס שטימט דאך נישט, פארוואס והאנן תנן, אונז האבן דאך געלערנט נתוספו עליהן, מוסיף ומזכה, וצריך להודיע, האבן שוין געלערנט אין פריערדיגן עמוד, און מ'וועט לערנען אביסל אנדערש יעצט, נישט אזוי ווי רש"י האט פארטייטשט, האבן געלערנט אזוי, אז איך האב געהאט עירובי חצירות, די אלע צוזאמען געמאכט א עירוב זייער גוט, יעצט מיטן שבת, פאר ס'איז א פרישע שבת, איז יעצט נתוספו עליהן, איז געקומען נייע מענטשן דארטן וואוינען אין דעם חצר, איז מוסיף ומזכה, קומט איינער און זאגט ווייסט וואס, ס'איז דאך דא נייע שכנים, איך וועל לייגן א עירוב פאר זיי אויכעט, און די הלכה איז וצריך להודיע, מוז ער גיין צו די נייע שכנים און זאגן, איך האב געמאכט פאר ענק א עירוב, איך האב געלייגט פאר ענק א עירוב. ממילא זעה איך דאך פון דא אז וואס? אז חכמים האלטן אז ער קען גיין, און נאך אלץ ווען דו לייגסט א עירוב פאר א צווייטן, מוזטו גיין און זאגן מודיע זיין, דאס הייסט דו מוזט גיין צו יענעם אים זאגן איך האב געלייגט א עירוב פאר דיך, אויב ווילסטו מיר יעצט זאגן אז רבי יהודה קומט און זאגט אז רבי יהודה איז נאר א פירוש אין חכמים, אז ווען האבן חכמים געהאט א פראבלעם אז א צווייטער זאל לייגן פאר איינעם אנע דעת דאס איז דווקא געווען ביי עירובי תחומין, אבער לגבי עירובי חצירות האט ער נישט געהאט קיין פראבלעם, אזוי האסטו געוואלט זאגן דאס האלט רבי יהודה, אויב אזוי פארוואס זאגן חכמים דארטן צריך להודיע, ווען דער שכן לייגט עס פאר די נייע מענטשן וואס זענען געקומען דארטן, פארוואס צריך להודיע, פארוואס מוזן זיי גיין זאגן, וואלט איך יעצט געזאגט חכמים זענען מודה אז מען קען מאכן אן א דעת, דו קענסט פשוט לייגן פאר א צווייטן, טאקע ביי עירובי תחומין דארטן קענען זיי נישט לייגן, אבער לגבי עירובי חצירות אוודאי קען מען יא לייגן, אלא מאי, מוז דאך זיין אז וואס? אז רבי יהודה איז א נייע שיטה, דאס הייסט באמת אריין חכמים האלטן אז ס'איז נישט דא אזא זאך, איך קען נישט לייגן א עירוב פאר א צווייטן, אנע יענער זאל וויסן, נישט דא אזא זאך, און ממילא טאקע די הלכה איז צריך להודיע. רבי יהודה, ער איז א שיטה פאר זיך אליינס, ער האלט, I'm sorry, ס'איז דא א חילוק, טאמער ס'איז לגבי תחומין בין איך גערעכט, האלט איך טאקע אזוי ווי רבנן מען קען נישט לייגן פאר א צווייטן, אבער טאמער ס'איז לגבי עירובי חצירות קען מען יא לייגן. איי ווילסטו מיר ענטפערן אז וואס? התם בחצר שבין שתי מבואות, זאג מיר אפשר אזוי, דו ווייסט פארוואס חכמים זענען דארטן מצריך אז מען זאל יא מודיע זיין? אפשר באמת אריין האלטן זיי נארמאל מען דארף נישט מודיע זיין, איי פארוואס ווילסטו מיר זאגן אז וואס? פארוואס האבן חכמים געזאגט דארטן אז צריך להודיע? ווייל אפשר רעדט מען זיך ביי חצר שבין שתי מבואות, פשט איז אז ס'דא א חצר אויף ביידע זייטן דא א מבוי, סאו די שאלה ווילן זיי גיין לינקס ווילן זיי גיין רעכטס, מילא אז דו לייגסט יעצט א עירוב אויפן רעכטע זייט האבן זיי פארלוירן די לינקע זייט, און מילא אפשר דאס איז די סיבה פארוואס חכמים האלטן אז מען צריך להודיע, דאס הייסט די גמרא טענה'ט אז אפשר אין אמת'ן אריין קען איך זאגן חכמים זענען אויך מודה לגבי עירובי חצירות, אז אוודאי מען קען מאכן א שליחות אנע יענער ווייסט, דו קענסט פשוט לייגן עירוב פאר יענעם, איי פארוואס האט מען דא געזאגט צריך להודיע? וועל איך דיר זאגן פארוואס, ווייל דא איז געווען פונקט א מעשה אז ס'איז געווען א מבוי, האט די חצר געווען אינמיטן, ס'איז געווען א מבוי פון לינקס, ס'איז געווען א מבוי פון רעכטס, אז דו גייסט לייגן א מבוי צו איינע פון די זייטן מיט א עירוב, פשט איז מאכסטו קאלע פאר יענעם, אזוי האבן מיר געלערנט בלגבי עירובי תחומין אז דו מאכסט קאלע צריך להודיע. אפשר דאס איז די סיבה? זאג איך דיר ניין, קען נישט זיין, פארוואס? ווייל והאמר רב שיזבי אמר רב חסדא זאת אומרת חולקין עליו דברי חבריו על רבי יהודה, אזוי האט מען שוין פריער געלערנט אז רב שיזבי האט געזאגט אז מען קען נישט רעדן אזא פאל, פארקערט ביי יענע פאל רעדט זיך נישט אין אזא פאל, און ער האט געזאגט אז ס'זעהט זיך אויס ווי א מחלוקת צווישן חכמים מיט רבי יהודה, און מילא מען האט שוין עסטעבלישט פריער אז מען קען זיך נישט רעדן אזא פאל, און ממילא זאגט די גמרא, אלא מאי זעהסטו דאך קלאר פון דא, אז וואס? אז בעצם חכמים קריגן זיך, חכמים האלטן זיך ביי זייער שיטה, חכמים האלטן, צו לייגן איך זאל לייגן א עירוב פאר יענעם, קען איך נישט טון אנע דעת, ממילא דאס איז סיי לגבי עירובי תחומין, דאס איז סיי לגבי עירובי חצירות, און ממילא זאגן זיי טאקע אז ס'קומט נייע איינוואוינער דא, אז דו לייגסט א עירוב פאר זיי, צריך להודיע, דארפסטו זיי גיין מודיע זיין, זאגן, חברה, איך האב געלייגט א עירוב פאר ענק, ווילסט עס מקבל זיין איז גוט, ווילסט עס נישט מקבל זיין, לייג דיין אייגענע, וועסט נישט קענען טראגן דעם שבת. און ממילא זאגט די גמרא, זעסטו דאך קלאר פון דא, אז בעצם רבי יהודה ווען ער קומט זאגן זיין דין, איז פשט ער זאגט א נייע שיטה, איז האבן מיר דא דריי שיטות, האבן דא שיטת חכמים, וואס זיי האלטן מען קען גארנישט טון, מיר האבן שיטת רבי יהודה וואס ער איז אזוי האלבוועגס, ער זאגט לגבי עירובי תחומין קען איך טאקע נישט טון פאר יענעם, לגבי עירובי חצירות קען איך יא טון פאר יענעם, שפעטער האט מען נאך א דריטע שיטה וואס רבי אליעזר וואס ער איז מתיר אינגאנצן, און ממילא זאגט די גמרא זעסטו דאך פון דא קלאר אז זיי קריגן זיך יא. און ממילא ווי אזוי שטימט עס מיט רבי יהושע בן לוי? ער האט דאך אייביג געזאגט אז ווען מען זאגט די ווערטער במה אדער ווען מען זאגט מיט די ווארט אימתי פשט איז אז ס'איז נאר א הסבר, און לכאורה האב איך יעצט א פראבלעם ווייל דא לכאורה זעה איך קלאר אז רבי יהודה בכלל נישט געווען קיין הסבר נאר רבי יהודה איז א נייע שיטה. זאגט די גמרא, אלא גברא אגברא קא רמית, איך פארשטיי נישט וואס דיין פראבלעם איז, דו פרעגסט א קשיא אויף גברא אגברא, דו פרעגסט א קשיא פון שמואל מיט רבי יהושע בן לוי, וואס איז די צושטעל, מ'רעדט ס'איז צוויי אמוראים, קען מען זאגן אז וואס? מר סבר פליגי, שמואל האט געהאלטן טאקע אז זיי קריגן זיך, און ממילא זאגט ער טאקע הלכה כרבי יהודה, לפי שמואל דארף איך לערנען ס'דא דא דריי שיטות, ס'דא די שיטה פון רבי אליעזר קענסט מאכן וואס דו ווילסט, ס'דא שיטת חכמים וואס זיי האלטן טאקע אז מ'קען גארנישט טון, דו קענסט נישט גיין לייגן א עירוב פאר א צווייטן, נישט קיין חילוק צו מ'רעדט פון עירובי תחומין, נישט קיין חילוק צו מ'רעדט פון עירובי חצירות, און שפעטער האסטו נאך א שיטה רבי יהודה וואס ער איז אינמיטן, ער זאגט לגבי עירובי תחומין בין איך מסכים צו רבנן מ'קען נישט לייגן פאר א צווייטן, אבער לגבי עירובי חצירות קען איך יא לייגן פאר א צווייטן. און מילא שטימט עס זייער גוט מיט דארטן וואס מ'האט געלערנט אז טאמער נתוספו טאמער ס'איז צוגעקומען נייע חברה קומט איינער וויל לייגן א עירוב פאר זיי זאגן חכמים זייער גוט דארטן אז וואס? דו מוזט צריך להודיע דו מוזט גיין צו די נייע שכנים זיי זאגן אז דו האסט געלייגט א עירוב פאר זיי ווייל דו האסט יעצט געמאכט א שליחות פאר יענעם אן דעם וואס זיי האבן דיך נישט געהייסן אז זיי האבן דיך נישט געהייסן צריך להודיע מילא שטימט עס זייער גוט. וממר סבר, מה שאין כן רבי יהושע בן לוי האלט, לא פליגי. ער האלט ניין, באמת אריין בכלל נישט קיין מחלוקת, און ער האלט אין די משנה בעצם נאר דא צוויי שיטות, ס'איז דא שיטת רבי אליעזר וואס ער זאגט אין הכי נמי דו קענסט מאכן וואס דו ווילסט, מיט דעם דאס איבערגעבן געלט סיי צו די נחתום סיי צו די חנווני ס'איז זייער גוט, ווייל מ'האט געמאכט א exception דא אז מ'זאגט אז געלט איז יא קונה, שפעטער האסטו שיטת חכמים, און די שיטת חכמים דארף איך צוטיילן אין צו צוויי, טאמער איז זי געגאנגען צום חנווני, אדער זי איז געגאנגען צום ברויט, דער וואס האט דער וואס באקט די ברויט, ביסטו געגאנגען מיט אים מיט געלט, טאמער ביסטו געגאנגען לגבי עירובי חצירות, דעמאלטס טאקע ארבעט עס יא, ביסטו געגאנגען לגבי עירובי תחומין, דעמאלטס ארבעט עס נישט. איי האסטו געפרעגט, וואס וועט זיין פארוואס צריך להודיע? אויב אזוי, קענסט מיך פרעגן פארוואס זאגן חכמים צריך להודיע? ער צו זאגן ווייל מען רעדט דא אין א פאל אז עס איז געווען א חצר שבין שתי חצירות, איי רב שיזבי האט דאך נישט געלערנט אזוי? ער דארף נישט העלפן רב שיזבי, ממילא זאג איך אזוי, אז שמואל, ער האט טאקע אנגענומען אזוי ווי רב שיזבי און ער האט טאקע געלערנט אז מען רעדט דארטן פשוט שיטת חכמים, און מען רעדט טאקע נישט פון א חצר שבין, אז פון א מבוי שבין שתי חצרות, מה שאין כן רבי יהושע בן לוי, ער האט געהאלטן אז ס'נאר דא צוויי שיטות, אויב אזוי פארוואס צריך להודיע, מוז זיין ווייל מען רעדט דארטן א פאל אז ס'איז חבין לו, ווי אזוי רעדט זיך דאס ווען ס'איז געווען א חצר צווישן צוויי מבוי'ס, ממילא וויבאלד יענער האט א option צו גיין צו לינקס, ער קען גיין צו רעכטס, אז דו גייסט לייגן א עירוב פאר אים, פשט איז מאכסטו דאך קאליע פאר אים, ס'טא דו מאכסט קאליע פאר אים איז צריך להודיע דארפסטו גיין מודיע זיין. און ממילא זאגט די גמרא היות מ'רעדט דא צוויי אמוראים וואס קריגן זיך, איז גיי איך פשוט צוויי מהלכים, שמואל האט טאקע געהאלטן אז וואס פליגי, ממילא זאגט ער טאקע זיי קריגן זיך, ס'איז דא דריי שיטות מילא הלכה כרבי יהודה, מה שאין כן רבי יהושע בן לוי געהאלטן ניין, זיי קריגן זיך נישט, נאר רבי יהודה איז נאר א הסבר אויפן משנה, און ממילא זאגט ער, טאקע אין די משנה האלטן דא צו צוויי שיטות, רבי אליעזר וואס לאזט אלעס טון, און תנא קמא, ס'הייסט חכמים, וואס לעצט לפי רבי יהודה איז מחלק צו לגבי עירובי תחומין, צו לגבי עירובי חצירות. זאגט די גמרא יעצט גופא, האט מען געלערנט אזוי, אמר רבי יהושע בן לוי, די גמרא גייט יעצט איבער וואס מען האט יעצט געלערנט, זאגט רבי יהושע בן לוי, כל מקום שאמר רבי יהודה אימתי ובמה במשנתנו, אינו אלא לפרש דברי חכמים, האט מען געזאגט אז וואס, אז ווען, האט רבי יהושע בן לוי געזאגט א כלל, ווען ווען רבי יהודה נוצט די ווערטער במה אדער אימתי אין אונזער משנה, פשט איז, קומט ער נישט צו זאגן זיין אייגענע שיטה, נאר וואס, ער קומט מסביר זיין שיטת חכמים, און וואס האבן געהאט חכמים ביז יעצט, קומט ער און ער לייגט צו עפעס, ווען האבן חכמים דאס געזאגט וואס אונז האבן יעצט געזאגט, דארף קענען זיין אזא סארט פאל, אזוי האבן מיר געלערנט אין אונזערע משנה. רבי יוחנן אמר, רבי יוחנן זאגט ניין, אימתי לפרש. ביסט גערעכט, טאמער נוצט ער די ווערטער אימתי, דעמאלס זאג איך טאקע עס איז פשוט רבי יהודה קען פשוט מפרש זיין דברי חכמים. מה שאין כן טאמער נוצט ער ובמה, נוצט ער די ווערטער במה דברים אמורים, דעמאלס זאג איך אז וואס, לחלוק אז רבי יהודה קומט צו מאכן א מחלוקת, ס'הייסט ער קומט צו זאגן זיין אייגענע שיטה. פרעגט די גמרא יעצט, ואימתי לפרש הוא? דו זאגסט מיר יעצט א כלל, אז ווען רבי יהודה זאגט די ווערטער אימתי, פשט איז נישט אז ער וויל זאגן זיין אייגענע שיטה, נאר ער וויל זאגן א נייע זאך, ער וויל מחדש זיין א זאך אין חכמים. פרעגט די גמרא, איז עס טאקע אזוי? ואימתי לפרש הוא? איז טאקע די אימתי א פירוש? והתנן אונז האבן געלערנט. ואלו הן הפסולין, די זענען פסול לעדות, המשחק בקוביא, איינער וואס שפילט מיט קוביא, דאס איז זיך דייסעס מיט געלט, און מלווה בריבית אדער ער פארבארגט מיט בריבית, מפריחי יונים מאכן זיך races מיט פייגלעך וואס זיי האבן געמאכט, וסוחר שבועות און איינער וואס האנדלט מיט שבועות. אמר רבי יהודה, זאגט רבי יהודה, אימתי, ווען איז געזאגט געווארן אז זיי זענען פסול לעדות, דאס איז דווקא בזמן שאין לו אומנות אלא היא, אז ער האט נישט קיין אנדערע פאך, נאר דאס איז זיין פאך, איז פשט איז, דו ביסט א מענטש וואס איז חשוד אויף גזל, דו האסט נישט מורא, דו האסט נישט מורא מיט יענעמ'ס געלט, האסט נישט מורא מיט דיין געלט, געלט מיינט גארנישט ביי דיך, און ממילא זאגט רבי יהודה, ווען זאג איך זענען פסול לעדות, דאס איז דווקא אין אזא סארט פאל, אז וואס? אז דאס איז זייער main דזשאב, דאס איז זייער main occupation, ער איז א מסחי בקוביא, ער איז א מלווה בריבית, דאס איז זיין דזשאב, אבל יש לו אומנות שלא היא. אבער טאמער בעצם האט ער עפעס א צווייטן דזשאב, נאר דאס טוט ער אויפן זייט אזוי, עס הייסט עפעס א side hustle וואס ער האט, דעמאלטס הרי זה כשר, זאג איך אז וואס? אז ער איז כשר, פארוואס? ווייל די גאנצע סיבה איז פארוואס זאג איך אז די אזא סארט מענטש איז בעצם פסול לעדות, ווייל ער קען זיך נישט אויס מיט וועלטליכע זאכן, אזוי ווי רש"י זאגט אז ער האט נישט מורא פון קיין צווייטן, דכיוון דאין מכירין ובקיאין בטורח וצער בני אדם, אינן חסין על חבריהם מלהפסיד ממון, ס'גייט נישט אן, ער האט נישט קיין געפיל פאר געלט, ער פארשטייט נישט ווי די וועלט ארבעט, ביי אים איז אלעס ס'איז quick money ס'איז לייכטע געלט, און ממילא זאג איך אזא מענטש איז פסול לעדות. טענה'ט רבי יהודה, אבער טאמער יענער האט דאך א עכטיגן דזשאב, נאר דאס וואס ער טוט, די מסחרי בקוביא, דאס איז נאר א side hustle וואס ער טוט עס, פשט איז יענער ווייסט דאך וואס געלט איז, יענער האנדלט דאך מיט געלט, אויב אזוי פארוואס זאל איך אים פסל'ן לעדות? איי ער מאכט אזעלכע שטיקלעך? דאס הייסט נישט קיין גניבה, ווייל וואס יענער טוט ווען יענער געבט געלט, פשט איז אז יענער, לאמיר זאגן מסחרי בקוביא, פשט איז מען האט געמאכט א race דא, מען האט געמאכט א, מען האט געמאכט א game דא, מען מאכט א שפיל, מען וועט זען ווער געווינט, דאס הייסט ווען יענער געבט למעשה די געלט, אין הכי נמי יענער געמיינט אז יענער גייט געווינען, און איך האב געמיינט איך גיי געווינען, אדער די זעלבע זאך מיט די races, פשט איז יעדער מיינט אז איך גיי געווינען, אבער למעשה ביים סוף ווען מען געבט איבער די געלט, איז נישט פשט אז מען האט עס גע'גנב'עט, מען האט אוועקגעריסן די געלט פון אים, די זעלבע זאך מיט ריבית. מ'האט שוין אוועקגעריסן געלט, מילא טענה'ט רבי יהודה, אלס גנב, דאס האב איך נישט קיין פראבלעם, פארוואס? ווייל למעשה דער צווייטער געבט אים די געלט ברצון, איי וואס, ער קען זיך נישט אויס מיט וועלטליכע זאכן, ער האט נישט קיין value פאר געלט, דער מענטש האט יא, ער האט דאך א צווייטן דזשאב, דאס איז נישט זיין main occupation, און ממילא זאגט רבי יהודה נישט קיין שום פראבלעם. ותני עלה, אויף דעם האבן מיר געהאט נאך א ברייתא, ותני עלה בברייתא, וחכמים אומרים, חכמים זאגן, בין שאין לו אומנות, אלא היא, ובין שיש לו אומנות שלא היא, הרי זה פסול, זאגן חכמים, אז ניין, עס איז נישטא אזא זאך, אזא סארט מענטש, דאס איז גניבה, און די רש"י רופט אן אסמכתא לא קניא, חכמים טענה'ן, דאס וואס יענער געבט אים געלט, איז יענער וויל דאך נישט איבערגעבן דעם געלט, ווייל יענער געווען דאך convinced איך גיי געווינען די race, די race פון די פייגעלעך גיי איך זעכער געווינען, איי איך האב עס נישט געווינען, בלית ברירה מוז איך צאלן פאר יענעם, איז פשט איז, די געלט וואס ער געבט אים טוט ער נישט מיטן פולן הארץ, ממילא זאגן חכמים וויבאלד איך זאג אסמכתא לא קניא, פשט איז ווען יענער געבט איבער די געלט טוט עס נישט בלב שלם, קומט דאך אויס אז דו ביסט א גנב, אז דו ביסט א גנב מילא גייט מיר נישט אן צו דו האסט יא נאך א דזשאב צו דו האסט נישט נאך א דזשאב, קומט אויס אז דו ביסט פסול לעדות, ווייל דו ביסט א גזלן. וואס וויל די גמרא יעצט קומען צו פרעגן דערמיט? וויל די גמרא פרעגן אזוי, לאמיר קוקן וואס איז געווען די לשון פון רבי יהודה, האט רבי יהודה געזאגט אזוי, וואס איז געווען זיין לשון? האט ער געזאגט, אמר רבי יהודה, אימתי, דו נוצט די ווארט אימתי, און ער זאגט אימתי בזמן שאין לו אומנות אלא היא, לכאורה, אימתי האבן געזאגט איז נאר צו מפרש זיין חכמים, דאס הייסט ער זאגט, רבי יהודה זאגט, ווען איז געזאגט געווארן חכמים? וואס חכמים האבן געזאגט ביז יעצט, אז אפילו דו האסט אפילו האסט צוויי דזשאבס, אפילו נאך אלץ זאג איך אז וואס, ווען זאג איך אז דו ביסט אסור לעדות, דאס איז דווקא דו האסט נישט קיין צווייטן דזשאב. אבער שפעטער זעה איך חכמים זאגן קלאר אז זיי מאכן נישט קיין חילוק האסט יא א צווייטן דזשאב האסט נישט א צווייטן דזשאב, לכאורה זעה איך קלאר אז רבי יהודה איז זיך חולק אויף דברי חכמים, און ממילא פרעגט די גמרא ווי אזוי קענסטו מיר זאגן א כלל אז ווען רבי יהודה נוצט די ווארט אימתי קומט ער נאר אויף צוצולייגן אויף חכמים, דא זעה איך דאך קלאר אז ער קריגט זיך מיט חכמים, חכמים האבן געזאגט אז א צווייטע דזשאב מאכט נישט קיין שום חילוק, נאך אלץ ביסטו פסול עדות ווייל דו ביסט א גנב, און רבי יהודה האט געזאגט ניין, אז א צווייטע דזשאב העלפט דיך יא, די מינוט וואס דו האסט א צווייטן דזשאב, א גנב ביסטו נישט, איי דו האסט נישט קיין value פאר געלט, דו האסט יא value ווייל דו האסט דאך א ביזנעס, דו פירסט דאך א ביזנעס, מילא דו ווייסט וואס געלט מיינט, ממילא זעה איך דאך קלאר דא. רבי יהודה האט גענוצט דעם ווארט אימתי, און נאך אלץ זעה איך אז זיי זענען זיך חולק איינער מיטן צווייטן, און ממילא טענה'ט די גמרא, וואס איז דיין כלל וואס דו רבי יהושע בן לוי מאכסט מיר, ווען מען נוצט די ווערטער אימתי דעמאלטס הייסט עס נישט א מחלוקת, ס'איז נישט קיין אייגענע שיטה נאר ס'איז פשוט להוסיף אויף חכמים, דא זעה איך דאך פונקט פארקערט. זאגט די גמרא, ניין, ההיא דרבי יהודה אמר רב טרפון היא, די ברייתא וואס אונז האבן דא געלערנט, וואס די ברייתא זאגט נישט קיין חילוק צו האסט יא נאך א דזשאב האסט נישט נאך א דזשאב ביסטו אייביג פסול לעדות, דאס איז נישט שיטת חכמים, דאס איז רבי יהודה בשם רב טרפון, א צווייטע זאך אינגאנצן, און ממילא ווען רבי יהודה איז געקומען זאגן אימתי באציט ער זיך טאקע אויף חכמים, חכמים האבן געזאגט אז וואס? אז א מענטש איז פסול לעדות, קומט קומט רבי יהודה מוסיף צו זיין אויף דברי חכמים און זאגן וואס חכמים האבן געזאגט, האבן זיי נישט געמיינט אינגאנצן אזוי, נאר האבן זיי געמיינט צוצולייגן איין זאך, אז ס'ווענדט זיך צו דו האסט יא א דזשאב צו נישט א דזשאב. יעצט די ברייתא וואס זאגט מיר קלאר אז ס'מאכט נישט קיין חילוק האסט יא א דזשאב צו נישט נאך א דזשאב, דאס איז נישט חכמים, און דאס איז נישט רבי יהודה אליינס, דאס איז רבי יהודה בשם רב טרפון, און ממילא רבי יהודה אמר רב טרפון מעג זיך דאך קריגן מיט חכמים, דאס האט נישט קיין שייכות, די איינציגסטע זאך וואס האבן געזאגט איז אז ווען רבי יהודה נוצט די ווערטער אימתי אדער במה, דעמאלס פשוט מיינט ער מוסיף זיין אויף חכמים, און דאס איז טאקע אמת, ווייל טאקע חכמים האבן געזאגט אז פסולין לעדות, זאגט רבי יהודה אן טאפ אויף דעם, איין מינוט, ס'ווענדט זיך, טאמער האט ער נאך א דזשאב דעמאלס נישט, טאמער ס'איז נאך, טאמער האסט נישט נאך א אנדערע דזשאב דעמאלס ביסטו גערעכט, אויף דעם זאגט רבי יהודה אמר רב טרפון זענען זיך חולק מיט חכמים און זיי זאגן ניין, נישט קיין חילוק האסט יא א דזשאב, נישט קיין חילוק האסט נישט נאך א דזשאב, אייביג ביסטו פסול לעדות. און די גמרא ברענגט נאך אזא משל דתניא, פון ווי ווייס איך יעצט אז אז דאס וואס דער וואס האט געזאגט אז אפילו האסט א צווייטע דזשאב נאך אלץ זאג איך אסמכתא לא קני פשט איז אפילו דו געסט איבער דעם געלט פאר יענעם אבער ווי למעשה איז דאך געווען א ספק בשעת מעשה ווען ענק האבן אפגעמאכט ווער גייט געווינען די בעט פשט איז יעצט ווען ער געבט איבער דעם געלט בשעת זיי האבן אפגעמאכט דעם דעם בעט ווען זיי האבן אפגעמאכט צוזאמען דעם רעיס פשט נאכנישט געווען זיכער ווער גייט וואס געבן און ממילא זאגט עס, ווי זעה איך נאך אזא זאך, אז בשעת מעשה ווען איך האב א ספק אז פשט איז די גאנצע זאך איז נישט קונה, און שפעטער אז דו גייסט יענעם געבן געלט ביסטו פשוט א גנב, זאגט די גמרא דתניא אונז האבן געלערנט אזא זאך, אמר רבי יהודה משום רב טרפון, לעולם אין אחד מהן נזיר לפי שאין נזירות אלא להפלאה, אז מען רעדט זיך דארטן א פאל, צוויי מענטשן זענען געגאנגען אויפן גאס, ראובן מיט שמעון זענען געגאנגען אויפן גאס, זיי זעען לוי קומט אקעגן אים, קומט זיי אקעגן, זאגט ראובן צו שמעון, איך בין א נזיר ווייל טאמער יענער איז טאמער טאמער דער לוי איז א נזיר בין איך א נזיר. זאגט שמעון, ניין ניין ניין, איך ווייס קלאר יענער איז נישט א נזיר, טאמער יענער איז נישט קיין נזיר גיי איך זיין א נזיר, דאס הייסט ממה נפשך איינער פון זיי גייט ווערן א נזיר, אדער גייט ראובן ווערן א נזיר, אדער גייט שמעון ווערן א נזיר. און ממילא זאגט ער, זאגט די גמרא דארטן, האט רבי יהודה געזאגט בשם רב טרפון, לעולם אין אחד מהן נזיר, נישט קיין איינער פון זיי איז א נזיר, פארוואס? לפי שאין נזירות אלא להפלאה, ווען מען מאכט א נזירות מוז איך קלאר ארויסזאגן, איך מוז וויסן בשעת מעשה ווען יענער זאגט, איך וויל מקבל זיין די נזירות, מוז ער וויסן אז ס'גייט חל זיין, מוז איך קלאר וויסן וואס זיינע אינטענשאנס זענען, דא וויבאלד ס'איז דאך נישט קלאר, פארוואס ווייל אדער איז יענער יא א נזיר אדער איז ער נישט קיין נזיר, הייסט אדער איז ראובן'ס נזירות חל, אדער שמעון'ס נזירות חל, און ממילא וויבאלד ס'איז נישט קלאר בשעת זאגן ווער גייט זיין די נזיר, ממילא זאגט רבי יהודה אמר רב טרפון אז ס'איז גארנישט ווערט, אלמא כיוון דמספקא ליה נזיר אי לא נזיר הוא, לא משעבד נפשיה, פשט איז קיינער זיך נישט משעבד, פשט ווען ער זאגט איך וויל זיין א נזיר, ער מיינט עס נישט, ער מיינט נאר צו מאכן א שפיל, ווייל טאמער נישט וואלט ער קלאר געזאגט איך וועל זיין א נזיר, מיט דעם וואס איך בין נישט קלאר ווער גייט דא זיין די נזיר, זאגט רבי יהודה בשם רב טרפון, דעם ארויסזאגן א זאך בספק איז גארנישט ווערט, ממילא הכי נמי די זעלבע זאך דא. לגבי למשל משחק בקוביא, ווייס איך דען ווער גייט געווינען דעם שפיל? ווייס איך דעמאלטס ווער וועט זיין די ווינער דא? פשט איז אבער יעדער זאגט דאך איך וועל געבן הונדערט פונט טאמער טאמער איך גיי געווינען, ניין איך וועל געבן, פשט איז דא בעצם יעדער געזאגט זיי גייען געבן, זיי האבן אפגעמאכט די געים ווי אזוי ס'גייט זיין, אבער למעשה ווייס איך דאך נישט בשעת מעשה ווער גייט זיין די ווינער, און ממילא קומט דאך אויס כיוון דלא ידע אי קני לא קני לא גמר ומקנה, פשט איז ווען מען האט אפגעמאכט די געים, פשט איז וויבאלד ס'איז געווען א ספק, איז בכלל די גאנצע קנין נישט קיין קנין, און ממילא דאס איז שיטת רבי יהודה בשם רב טרפון, און ממילא דאס איז ממילא זאג איך אז וואס וויבאלד יעצט ווען יענער קומט גובה זיין די געלט ווייל ער געווינט דעם שפיל, פשט איז נעמט ער עס אלס גזלן, פארוואס ווייל יענער וויל עס באמת נישט געבן פאר דיך, ווייל וואלט ער עס געוואלט געבן וואלט ער קלאר געזאגט איך גיי דיך געבן הונדערט פונט, כ'גיי דיך געבן טויזנט דאלער. מילא פארוואס זאגט ער נישט? נאר פארוואס מאכן זיי אזא שפיל? ווייל ס'איז די גאנצע אסמכתא, ווייל יעדער האלט איך וועל געווינען. מילא ווען מ'געט שפעטער יא די געלט, הייסט נישט געהעריג געגעבן, קוקט עס אן רבי יהודה בשם רב טרפון אזוי ווי גזילה, אז דו מאכסט גזילה ביסטו פסול לעדות, און מילא שטימט עס זייער גוט. זאגט רבי יהושע בן לוי, מיין כלל איז זייער אמת, ווען ס'איז דא א כלל ווען מ'זאגט במה, אדער ווען מ'זאגט די ווערטער אימתי, זאגט רבי יהודה פשוט א הוספה אויף דברי חכמים, און ער מיינט נישט צו ברענגען זיין אייגענע שיטה, אזוי זאגט רבי יהושע בן לוי. איי האסטו מיר געפרעגט פון דא? דאס איז א צווייטע שיטה, זאגט רבי יהודה בשם רב טרפון, אזוי מען זעט לגבי די לגבי די נזיר, אז דאס רבי יהודה בשם רב טרפון געגאנגען מיט אזא מהלך, ווען איך מאך אפ א זאך וואס איז נישט קלאר אין אנהייב וואס איך האב אפגעמאכט, איז די גאנצע זאך נישט חל. די זעלבע זאך דא, בשעת מען האט אנגעמאכט די שפיל ווייס איך דאך נישט ווער גייט געווינען, פשט איז א שוואכע אפגעמאכט, ווען איך קום שפעטער גובה זיין די געלט, האט ער אים אנגעקוקט ווי א גזלן, אז דו ביסט א גזלן. ביסטו פסול לעדות, נישט קיין חילוק צו דו האסט נאר, צו דו האסט יא א צווייטן דזשאב, צו דו האסט נישט קיין צווייטן דזשאב. ממילא ווייטער, ס'איז נישט שיטת רבי יהודה אייגענע שיטה. רבי יהודה זאגט טאקע נאר וואס ער איז מסביר בשם חכמים, ווער איז זיך חולק מיט אים א ברייתא? ווער איז די ברייתא? נישט רבי יהודה, ס'איז רבי יהודה בשם רב טרפון. ממילא ס'האט נישט קיין שייכות, ממילא זאגט רבי יהושע בן לוי מיין כלל איז זייער גוט, אז ווען רבי יהודה נוצט די ווערטער במה, ווען ער נוצט די ווערטער אימתי, איז עס נאר א הסבר אויף דברי חכמים. הדרן עלך חלון האבן מיר געענדיגט דעם פרק, דעם זעקסטן פרק, פרק חלון. לאמיר אנהייבן די משנה יעצט. כיצד משתתפין בתחומין? האבן געלערנט ביז יעצט לגבי עירובי חצירות, איז יעצט גייען מיר אריבער צו די צו מאכן א שיתוף בתחומין, דאס הייסט איז וואס? אז די מענטש ווייס איך אז ווילאנג דו וואוינסט אין דיין שטאט קענסטו גיין די גאנצע שטאט נישט קיין שום פראבלעם, קומסט ארויס פון די שטאט, יעצט האסטו 2000 אמות לכל צד, קענסטו ארויף גיין פון די זייטן, פון אויבן פון אלע זייטן קענסטו גיין 2000 אמות. איז וואס איז? לאמיר זאגן ער קומט דא גייט ער 2000 אמות, יעצט למעשה וויל ער גיין נאכאמאל 2000 אמות, וואס איז די עצה? ער לייגט עירובי תחומין, ער לייגט אראפ מזון שתי סעודות, ער לייגט עס אראפ דארטן 2000 אמות אוועק, און פשט איז, פון פשט איז וואוינט ער דא ווי זיין נייע עירוב ליגט, אויב אזוי קען ער גיין דא די 2000 אמות, און ער קען נאכאמאל דא גיין די 2000 אמות, ממילא קען ער גיין 4000 אמות אויף די זייט. איז יעצט פרעגט די משנה כיצד משתתפין בתחומין, ווי אזוי זאל איך מאכן א עירובי תחומין פאר יעדער צוזאמען, ווי אזוי בין איך זיך משתתף אין דעם אזא סארט עירוב? זאגט די משנה מניח את החבית, ער לייגט אראפ א פאס, ואומר, און איין מענטש זאגט פאר יעדער איינעם, הרי זה לכל בני עירי, די פאס, די מזון שתי סעודות איז פאר יעדער, פאר אלע מיינע שטאטס מענטשן, לכל מי שילך לבית האבל, יעדער איינער וואס דארף גיין צו די בית האבל אדער לבית המשתה, וכל שיקבל עליו מבעוד יום מותר, זאגט די משנה, יעדער איינער וואס מקבל אויף זיך, ס'הייסט עקסעפט דעם עירוב אויף זיך מבעוד יום, זאג איך קען ער טאקע גיין, פשט איז האט ער קונה שביתה געווען דא אינדערויסן, יעצט קען ער גיין נאכאמאל נאך 2000 אמות. משתחשך, אבער טאמער פשט האט ער נאר געזאגט אזוי ווי לערנט דערווייל, אז וואס יעצט זאגט ער משתחשך זאגט ער אה, ווייסט וואס ס'איז דאך דא א עירוב אינדערויסן, איך וויל מיטגיין מיט יענעם עירוב, איך וויל טאקע נוצן דעם עירוב, איך וועל טאקע פארלירן די זייט, אבער כאטש פון דא קען איך גיין 4000 אמות, אויף דעם זאגט די משנה אסור, ניין, דאס קען איך שוין נישט טון, פארוואס? שאין מערבין משתחשך, ווייל איך קען נישט מאכן קיין עירוב ווען ס'ווערט טונקל. זאגט די גמרא, אמר רב יוסף, זאגט רב יוסף, אין מערבין אלא לדבר מצוה, ווען א מענטש וויל מאכן א עירוב, ווען דו ווילסט אראפלייגן עירובי תחומין, מוז עס זיין פאר א דבר מצוה, דאס הייסט דו קענסט נישט זאגן סתם אזוי, איך לייג א עירוב, איך וויל גיין עקסטער 2000 אמות, איך וויל פארדינען די 2000 אמות צו די זייט, טאמער ס'איז סתם אזוי אן קיין שום סיבה, ס'איז נישט פאר דבר מצוה, זאגט רב יוסף, העלפט נישט די גאנצע זאך פון מאכן עירובי תחומין. פרעגט די גמרא, מאי קא משמע לן, וואס איז די חידוש וואס רב יוסף זאגט מיר דא? תנינא, אונז האבן דאס געלערנט אין די משנה, לכל מי שילך, וועלכע משל געבט די משנה? לבית האבל, לבית המשתה, זעה איך דאך אז וואס? אז די סיבה פארוואס דו ווילסט גיין, די סיבה פארוואס דו ווילסט עקסטענדן דיין עירוב, מוז זיין פאר לדבר מצוה, ווילסט גיין מנחם אבל זיין, ווילסט גיין נעמען חלק אין א חתונה, אבער סתם אזוי ווילסט גיין פאר זיך, דאס אוודאי קען איך נישט טון, און ממילא פרעגט די גמרא, וואס וואס די חידוש פון רב יוסף? ס'שטייט קלאר אין די משנה. זאגט די גמרא, ניין, מהו דתימא אורחא דמילתא קתני, איך וואלט קען מיינען, די משנה מיינט נישט צו זאגן דווקא עס מוז זיין א דבר מצוה, נאר וואס, אורחא דמילתא, די שטייגער איז געווען, פארוואס זאלסטו ארויסגיין, איך מיין האסט דאך אלעס אין דיין שטאט, פארוואס זאלסטו מוזן ווייטער גיין, פארוואס ווילסטו עקסטענדן דיין עירוב, לכאורה ווייל ס'איז געווען א בית אבל, ווייל ס'איז געווען א בית המשתה, אבער נישט אז די משנה זאגט מיר דאס דווקא צו ארויסצוברענגען אז נאר פאר דעם טאר איך גיין, קא משמע לן, וועגן דעם קומט רב יוסף און זאגט רב יוסף ניין, זאלסטו וויסן, אז דו ווילסט מאכן עירובי תחומין, דו ווילסט גיין עקסטרע, מוז עס זיין לדבר מצוה, דו מאכסט עס סתם אזוי, דו מאכסט עס פאר דיינע אייגענע פריוואטע זאכן וואס איז דיר געשמאקער, דו ווילסט אנקומען דארטן, אזא זאך, אויף דעם לאז איך נישט מאכן קיין עירובי תחומין. שטייט אין די משנה, וכל שקיבל עליו מבעוד יום, מיר האבן געלערנט אין די משנה ביז יעצט און מ'האט פארשטאנען לכתחילה, אז פשט איז ער האט מקבל געווען אויף זיך די עירוב, דאס הייסט ער האט אנגענומען די עירוב וואס איך וויל טאקע זיין א חלק פון דעם עירוב, פון דעם חבית וואס יענער האט געלייגט וויל איך טאקע האבן א חלק אין דעם, האט מען פארשטאנען, טוט עס מבעוד יום, פאר שבת איז אריינגעקומען, דעמאלט זאג איך יא, יעצט קענסטו טאקע גיין, ס'איז טאקע חל די עירוב פאר דיך, אבער טאמער האסטו עס געטון נאך נאכט, דעמאלט זאג איך ניין, דאס איז שוין צו שפעט, מען קען נישט מקבל זיין א עירוב אויף שבת. זאגט די גמרא אבער לכאורה, שמעת מינה, לכאורה זעסטו פון דא אז אין ברירה, אז ס'נישט דא קיין ברירה, דאס הייסט, יענער האט דאך שוין געלייגט דעם עירוב, וואס מיר א חילוק צו איך מאך עס יעצט שבת אדער נישט שבת, ולכאורה מוז איך זאגן אז אין ברירה, דו האלטסט אז ס'נישטא קיין ברירה, פשט איז, כ'קען נישט זאגן אז הוברר הדבר למפרע אז שוין פון פאר שבת איז דאס געווען דיין עירוב, ווייל אויב וואלט איך געזאגט אז יש ברירה, פשט איז קען איך קומען שבת נאכמיטאג און זאגן די עירוב איז פאר מיך, און יש ברירה זאג איך אה, הוברר הדבר למפרע אז דעם עירוב איז געלייגט געווארן פאר דיך. אלא מאי פון דעם וואס די משנה זאגט מיר אז דו מוזט מקבל זיין דעם עירוב פון פאר שבת, איז דאך א ראיה אז אין ברירה. דאי יש ברירה שמועסט די גמרא אויס ווייל אויב וועסטו זאגן אז ס'איז יא דא ברירה תיגלי מילתא למפרע דמבעוד יום הוה ניחא ליה קען איך דיר זאגן מבעוד יום אה ס'איז שוין געווען געשמאק פאר אים צו אננעמען דעם עירוב פון פאר שבת און ממילא זעסט דאך א ראיה לכאו' פון דעם משנה אז מ'האלט פון אין ברירה. זאגט די גמרא אמר רב אשי ניין הודיעוהו ולא הודיעוהו קתני האסט פאלש פארשטאנען די משנה די משנה זאגט נישט ווען דו דארפסט מקבל זיין דעם עירוב אוודאי קענסטו בעצם מקבל זיין אפילו אינמיטן שבת אויך, נאר די משנה זאגט ווען דו ווען ביסט געוואר געווארן פון דעם עירוב, דאס איז די עיקר חילוק, ביסטו געוואר געווארן פון דעם עירוב פון פאר שבת, הייסט דו האסט שוין געוואוסט פאר שבת אז דא ליגט א עירוב, און דו האסט און דו האסט האסט יא מחליט געווען וועסט עס נוצן האסט נישט מחליט געווען וועסט עס יא נוצן וועסט נישט, דאס איז נישט אזוי וויכטיג, אבער די פאקט אז דו האסט געוואוסט פון דעם, דעמאלס זאג איך אקעי קענסטו נוצן דעם עירוב, אפילו אין שבת קענסטו מחליט זיין, אבער טאמער דו האסט בכלל נישט געוואוסט אז ס'דא אזא עירוב, נאר אינמיטן שבת יעצט ביסטו געוואר געווארן אז ס'דא עירוב און יעצט ווילסטו ארויפכאפן אויף די באן און זאגן אה ווייסט וואס דאס איז מיין עירוב איך וויל עס נוצן, אויף דעם זאגט די משנה דאס ארבעט שוין נישט, פארוואס? ווייל דו מוזט מקבל זיין עירוב וואס פאר שבת, אז דו האסט בכלל נישט געוואוסט פון דעם שבת פון דעם פון דעם עירוב, אויב אזוי קען איך נישט זאגן יעצט הוברר הדבר למפרע דאס איז געווען דיין עירוב, ווען קען איך זאגן אז למפרע זאג איך אז דאס איז דיין עירוב אז דו האסט געוואוסט ס'איז דא א עירוב, נאר וואס דו האסט נאך נישט מחליט געווען צו וועסט עס יא נוצן, וועסט עס נישט נוצן, דעמאלטס קען איך זאגן ווייסט וואס, אינמיטן שבת קענסטו אויך מחליט זיין, אבער דו האסט בכלל נישט געוואוסט דא אזא זאך ווי א עירוב, יעצט קומסטו ביסטו געוואר געווארן שבת נאכמיטאג איז דא א עירוב און יעצט וועסטו זאגן אה ווייסט וואס איך וויל עס נוצן פאר מיך, אזא זאך ארבעט נישט. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב אסי, זאגט רב אסי, קטן בן שש יוצא בעירוב אמו, א קטן בן שש, זאגט רב אסי, אז קען איז ער יוצא בעירוב אמו, דאס הייסט צו זאגן, אז ווען די מאמע געלייגט עירוב פאר זיך, זי האט נישט געלייגט פאר די קינד, זאגט רב אסי, ווילאנג די קינד איז זעקס יאר אלט, זאג איך אז ביז זעקס יאר אלט, ווייסט וואס, די קינד קען יוצא זיין מיט דיין עירוב און דארפסט נישט לייגן א עקסטער עירוב פאר די קינד. פרעגט די גמרא מיתיבי וועל איך דיר פרעגן א קשיא, קטן שצריך לאמו יוצא בעירוב אמו, ווען זאג איך אז א קינד קען יוצא זיין מיט די עירוב פון די מאמע, דאס איז דווקא ווען ס'איז צריך לאמו, ושאין צריך לאמו, אבער טאמער ס'איז אין צריך לאמו, אין יוצא בעירוב אמו, קען נישט יוצא זיין מיט די עירוב פון די מאמע. ותנן נמי גבי סוכה, די זעלבע זאך האבן מיר געלערנט לגבי סוכה, כי האי גוונא, ווען איז מען מחויב בסוכה ווען נישט מחויב בסוכה, אז קטן שאין צריך לאמו חייב בסוכה, אז טאמער עס איז טאמער עס איז אין צריך לאמו דארף שוין נישט האבן די מאמע, דעמאלס איז ער חייב בסוכה. איז למעשה מ'האט קיינמאל נישט געהאט קיין עידזשעס דא, וואס מיינט יא, וואס הייסט יא צריך לאמו, וואס מיינט נישט צריך לאמו, מ'האט נישט געזאגט קיין עידזש. איז זאגט די גמרא, והוינן בה, ואיזהו קטן, וואס מיינט א קטן שאין צריך לאמו, וואס מיינט א קטן שאין צריך לאמו, אמרי דבי רבי ינאי, כל שנפנה ואין אמו מקנחתו, ווען די קינד דארף ארויסגיין, און די מאמע דארף נישט אפווישן, דאס מיינט שאין צריך לאמו. רבי שמעון בן לקיש אמר, רבי שמעון בן לקיש זאגט כל שניעור, ווען ער וועקט זיך אויף, ואינו קורא אימא, און ער רופט נישט מאמע. איז זאגט די גמרא, אימא סלקא דעתך, וואס די ווארט איז, צו ער רופט יא אימא, צו נישט, גדולים נמי קרו, גרויסע רופן אויך אימא, וואס הייסט, ווי אזוי וועסטו משער זיין לפי דעם די עידזש? זאגט די גמרא אלא אימא כל שניעור משינתו ואינו קורא אימא אימא, ווען ער וועקט זיך אויף פון זיין שלאף, און ער רופט נישט אימא אימא, עס הייסט ער וועקט זיך נישט אויף און ער הייבט אן צו שרייען מאמע מאמע, ווען די מינוט וואס דו ווייסט די קינד שרייט שוין נישט אינדערפרי מאמע מאמע, דעמאלטס ווייסטו אה דאס איז שוין א גדול, שוין אין צריך לאמו. אבער ווייטער, איך האב נישט קיין נאמבער פאר דעם, וואס ווי אלט מיינט עס? זאגט די גמרא וכמה, וואס איז למעשה די עידזש? כבר ארבע כבר חמש, אין די פערדע יאר אדער אין די פיפטע יאר, דאס הייסט, אין די פערדע יאר, אין די פיפטע יאר, דאס הייסט ביז פיר מעקסימום, דעמאלס זאג איך אז וואס? אז ער נאך אלץ צריך לאמו, די מינוט וואס ווערט שוין פינף, דאס איז זיכער אז אין צריך לאמו. ממילא פרעגט די גמרא, זעה איך דאך פון דא אז וואס? ביז אין די פיפטע יאר, ס'הייסט ווילאנג ער איז נאך פיר, ער איז שוין אין די פיפטע יאר, דעמאלטס קען איך זאגן אז וואס? אז ער איז נאך צריך לאמו. אבער די מינוט וואס ער ווערט פינף, און אוודאי זעקס, דעמאלטס הייסט שוין נישט קיין צריך לאמו. און אוודאי אויב אזוי, לפי דעם קומט דאך אויס, ווען דו ווערסט פינף יאר אלט, מוזטו לייגן א אייגענע עירוב. מילא פרעגט די גמרא, ווי אזוי קענסטו רב אסי זאגן אז וואס? קטן בן שש יוצא בעירוב אמו? לכאורה דא זעה איך דאך קלאר, די מינוט וואס די קינד ווערט שוין פינף יאר אלט, ביי פינף איז שוין געענדיגט, דעמאלטס אליינס דארף ער האבן א עירוב פאר זיך, ווייל ער איז שוין אינו צריך לאמו, ממילא וויאזוי זאגסטו רב אסי אז ביז די זעקס קען איך גיין? זאגט די גמרא, אמר רבי יהושע בן לוי, זאגט רבי יהושע בן לוי, אין אמת אריין בין איך מסכים צו דיר. און ער זאגט אזוי, אז וואס פיר, דאס איז שוין מעקס, די מינוט ס'איז פינף, דאס איז זיכער אינו צריך לאמו. נאר וואס, דאמר רבי יהושע בריה דרב אידי, כי קאמר רב אסי, רב אסי רעדט פון א צווייטע פאל אינגאנצן, כגון שעירב עליו אביו לצפון, ואמו לדרום, דאפילו בר שש נמי בצוותא דאימיה ניחא ליה, זאגט רבי יהושע בריה דרב אידי, אז רב אסי וואס ער האט געזאגט אז ביז זעקס יאר אלט פשט איז צריך לאמו האט נישט געמיינט צו זאגן אז ביז זעקס יאר אלט דארף ער נישט לייגן קיין אייגענע עירוב, אוודאי די מינוט וואס פינף דארף ער לייגן א אייגענע עירוב, און מען רעדט טאקע האט געלייגט די אייגענע עירוב, איי וואס מיינט ס'איז יא צריך לאמו וואס רעדט מען דא? וואס רב אסי האט געמיינט צו זאגן איז אז די טאטע האט געלייגט אן עירוב, די מאמע האט געלייגט אן עירוב, איז יעצט די קינד האט צוויי options, אפשר מיט וועלכע עירוב גייט ער יעצט, גייט ער מיטן טאטנ'ס עירוב, אדער גייט ער מיטן מאמע'ס עירוב? אויף דעם זאגט רב אסי אז ביז זעקס יאר איז א קינד זיך מושך צו די מאמע, און ממילא זאג איך אז וואס די עירוב וואס די מאמע האט געלייגט פאר די קינד, אוודאי האט זי physically געלייגט די עירוב פאר די קינד, די עירוב איז חל, און נישט די עירוב פון דעם טאטן, די מינוט וואס די קינד ווערט שוין עלטער, יעצט זאג איך אה, ער האט שוין נישט אזוי אזא משיכה צו די מאמע, יעצט אפשר גייט ער מיטן עירוב מיטן טאטן. אבער זאגט רבי יהושע בן לוי, אין אמת'ן אריין, רב אסי איז אויך מודה, די מינוט וואס די קינד ווערט פינף יאר אלט, אוודאי איז עס אינו צריך לאמו, און די קינד מוז האבן אן אייגענע עירוב. וואס ער האט געמיינט ביי די זעקס יאר אלט וואס טוישט זיך דעמאלטס איז, איז פשוט האט מען געזאגט צו ער איז נמשך מיטן טאטן, אדער ער איז נמשך מיטן מאמע, דאס איז געווען די שאלה דא. איז פרעגט די גמרא מיתיבי וועל איך דיר פרעגן א קשיא, קטן שצריך לאמו יוצא בעירוב אמו עד בן שש, שטייט דא קלאר אז וואס? אז דער קטן שצריך לאמו יוצא בעירוב אמו עד בן שש, האבן געזאגט ביז זעקס יאר אלט, ס'הייסט איינס, צוויי, דריי, פיר, פינף, עד בן שש, איז ער יוצא מיטן עירוב פון די מאמע, ממילא פרעגט די גמרא, ווי אזוי זאגסטו מיר רבי יהושע בריה דרב אידי, אז וואס? אז די מינוט וואס די קינד ווערט פינף אוודאי דארפסטו לייגן א אייגענע עירוב, דא זעסטו דאך קלאר אז וואס? אז ביז שש, עד בן שש, איז קען ער גיין יוצא זיין מיט די מאמע'ס עירוב. מילא פרעגט די גמרא, דו רבי יהושע ביסט זיך זיכער אפגעפרעגט, אז דו ווילסט אויסטייטשן אז פון די פינף יאר אלט מוז מען לייגן א אייגענע עירוב, דאס שטימט דאך זיכער נישט, ממילא זאגט די גמרא תיובתא דרבי יהושע בר רב אידי. די תירוץ וואס דו האסט געגעבן, דאס איז אפגעפרעגט, און ממילא דאס איז זיכער נישט קיין תירוץ וואס דו האסט מיר פריער געגעבן, און ממילא דאס וואס דו זאגסט אז מען קען ביי פינף יאר אלט מוזטו לייגן א אייגענע עירוב, דאס איז זיכער נישט אמת. ממילא זאגט די גמרא תיובתא דאס איז זיכער אפגעפרעגט. אבער יעצט, לימא תיהוי תיובתא דרב אסי, לכאורה עט יעצט זיין א פראבלעם מיט רב אסי, ווייל רב אסי האט געזאגט אז בן שש הייסט אז איך פאל אראפ פון רבי יהושע בריה דרב אידי, פשט איז מוז איך אויך אראפפאלן די תירוץ וואס האסט געגעבן בשם רב אסי, ממילא קומט דאך אויס רב אסי האט געזאגט אז בן שש הייסט נאך אלץ צריך לאמו, אבער דא האט מען דאך געזאגט אין די ברייתא אביסל אנדערש, שטייט נאך א ווארט עד בן שש, פשט איז ביז ער מיט פינף אבער זעקס יאר אלט, פשט איז איז אינו צריך לאמו, פון די זעקס יאר אלט מוזן זיי לייגן זיין אייגענע עירוב, אבער לפי רב אסי מ'האט פריער געלערנט, לכאורה זעה איך אז זעקס איז אויך included אין די זעקסטע יאר, ס'הייסט ווען א קינד איז שוין זעקס נאך אלץ הייסט ער נאך אלץ צריך לאמו און איך דארף נישט לייגן קיין עירוב פאר אים. און מילא פרעגט די גמרא לימא תיהוי תיובתא דרב אסי, ווייל רב אסי האט געזאגט זעקס אליינס דארף מען אויך איז ער נאך א חלק פון די מאמע דארפסט נישט לייגן קיין עירוב פון אים, און לכאורה דא האט מען געזען עד שש ביז זעקס אבער ווען ער ווערט שוין זעקס אוודאי דארף מען לייגן אייגענע עירוב פאר אים. זאגט די גמרא, אמר לך רב אסי, ענטפערט רב אסי, עד ועד בכלל, ווען די ברייתא זאגט מיר עד שש, מיינט עס נישט צו זאגן עד ביז זעקס און זעקס הייסט עס שוין א אייגענע, הייסט עס שוין גרויס און ממילא דארף לייגן א עירוב, ניין, ס'מיינט עד ועד בכלל, אז ווען די קינד ווערט זעקס יאר אלט אויכעט, ווילאנג די קינד איז נאך זעקס און נאכנישט זיבן, דעמאלטס הייסט ער נאך צריך לאמו, און ממילא איז ער נמשך מיטן עירוב פון די מאמע, ממילא אז די מאמע געלייגט א עירוב פאר אים, איז דאס נאך בסדר. פרעגט די גמרא, אויב אזוי אז דו זאגסט מיר יעצט אז וואס? אז ביז מיט זעקס איז ער נאך צריך לאמו, פשט איז אז ער איז נמשך מיטן מאמע, אויב אזוי לימא תיהוי תיובתא דרבי ינאי וריש לקיש, דאס האבן מיר דאך פריער געלערנט, אזוי ווי שטייט גאנץ אונטן, כבר. גאנץ אונטן אימא כבר, וואס שטייט דא כבר ארבע און כבר כבר חמש, פיר מיט פינף, האט מען געזאגט אין די פערד יאר און די פיפט יאר, דאס הייסט מען האט געלערנט אז וואס? די מינוט וואס זי ווערט פינף, אוודאי דעמאלטס דארף שוין מאכן א אייגענע עירוב, איז די פשט איז שוין אינו צריך לאמו, אז דו זאגסט מיר יעצט אז ביז ער מיט זעקס הייסט ער נאך צריך לאמו, לכאורה דאך א קשיא אויף דאס וואס מ'האט פריער געזען, רבי ינאי מיט ריש לקיש וואס זיי האבן געהאלטן די מינוט וואס די קינד ווערט פינף איז ער שוין אינו צריך לאמו. זאגט די גמרא לא קשיא, הא דאיתיה אבוה במתא, הא דלא איתיה אבוה במתא. דאס וואס מ'האט פריער געזאגט בשם רבי ינאי מיט ריש לקיש אז ביי די פינף יאר אלט איז ער שוין אינו צריך לאמו, דארט רעדט זיך אז די קינד האט א טאטע וואס די טאטע וואוינט מיט אים, די טאטע איז אין שטאט, מילא וויבאלד די קינד האט די support פונעם טאטן, איז ווערט די קינד ווייט יונגער דארף שוין נישט האבן די מאמע, ממילא זאג איך די מינוט וואס די קינד ווערט פינף, דען איז שוין זיכער אז די קינד דארף נישט האבן זיין מאמע ווייל ער האט זיין טאטן אין שטאט ממילא איז נישט אזוי dependent אויפן מאמע, און ממילא קומט אויס ביי די פינף יאר אלט מוזטו לייגן א אייגענע עירוב פאר זיי, מה שאין כן טאמער דו האסט א קינד וואס די טאטע איז נישט אין שטאט, וואס פשט די קינד וואוינט א גאנצע צייט מיטן מאמע, אזא קינד דארף האבן די מאמע מער, און ממילא זאג איך ביז און מיט זעקס דעמאלס הייסט עס צריך לאמו, אבער די מינוט וואס די קינד ווערט עלטער ווי דעם, דעמאלס הייסט שוין נישט קיין צריך לאמו.